Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz genä bizim teklifimizi dä geldiniz büün bizim studiyamıza. Yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, hem dä boba Georgiy, büünkü kolverimizdä laf gidecek Ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 28-inci glava, 18-inci sıradan 27-nci sıraya kadar. İisus Hristos için hem dä bir genç çocuk için, angısı sordu Kurtarıcıya, ne lääzım yapsın, kabletsin deyni gök padişahlıını. Boba Georgiy, yakışarsa, büün taa derindän tanıştırasınız bizim yaşayannarı, siiredicileri gelän pazar günün, kıranın 15-in, Ayozlu Evangeliyasından Lukadan. Buyurunuz. O vakıtta İisusa bir adam gelip, dineräk dedi: "İi Üüredici, ne yapayım, ki daymalı ömürü kabledeyim?" Bi İisus ona dedi ki: "Neçin bana ii deersin? Allahtan keerä hiç kimsä ii diildir. İzinneri bilersin: izannık etmääsin, öldürmääsin, hırsızlık etmääsin, yalan şaat etmääsin, bobanı hem ananı ikramlayasın." O da dedi: "Bunnarı hepsini gençliimdän beeri korudum." İisus bunu işidip ona dedi: "Taa birisini bitirmedin. Hepsini, neyin varsa, sat hem daat fukaralara, hem göktä hazineyi edinäsin, hem gel benim ardıma." Bi o bunu işittiktän kahırlandı, zerä pek zengindi. Bi İisus ona, gördükän bunun kahırını, dedi: "Zenginleri olannar Allahın padişahlıına ne güç gireceklär. Zerä taa kolay deveyä geçmää inenin kolundan, ne kadar zenginnää girmää Allahın padişahlıına." Bi dedilär, işidilär: "Kim olabilir kurtulsun?" Ama o dedi: "Ne olmazsa insandan, olar Allahta." Çok saa olun, boba Georgiy, ani bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya Lukadan, çünkü bileriz, ani var ölä insannar da, angıları nesoysa sebep için, hastalıın beterinä gelämeerlär, söleyecez, pazarlar günnär kliselerä, da olsunnar onnar da barabar gelän pazar günündä, kıranın 15-indä, hepsi hristiannarlan. Söleseniz, nicä dooru annamaa Ayozlu Evangeliya Lukadan, 28-inci glava, 18-inci sıradan 27-nci sıraya kadar. Gelän pazara bizä klisä açêr bir derin, büük bir annatmak Evangelidän, neredä bizim Saabimizä yaklaşêr bir genç çocuk, angısı ona yaklaşêr bir cuvaplan, naşey lääzım o yapsın, ani kabletsin gök padişahını. Da Allah ona söleer: "Neçin sän bana deersin ii üüredici, zerä bän diilim Allah gibi. Sade bir Allah ii. Zapovetleri bilersin mi? Ne Allahtan verildi bizä, insana, yapmaa. Prostluk yapmamaa, yalanlık yapmamaa, saymaa ananı-bobanı. Te bunnarı tutarsın, kurtulacan." Ölä Allah söleer ona. Ama genç çocuk ona söleer, ani bunnarı, ne te Allahtan verili, bän onnarı taa gençliimdän tutêrım. Ne bana taa etişmeer? Yazêr bu Evangelidä. Bundan sora Allah söleer ona, Saabi: "Sana sade bir etişmeer, ani ne var sendä varlık, satarsın, da te onnarı, ne kabledecän, daadasın fukaralara. Da sana olacek büük zenginnik Allahın padişahlıında." Ama biz göreriz, ani Evangelidä ötädir, ani te bu çocuk, angısı yaklaşmış Saabiyä, o pek küsmüş, neçinki onda varmış büük zenginnik. Da o, bundan sora o bir tarafa kalêr, zerä O brakmamış kendi zenginniini. Da Allah söleer ölä, gördükän bunu, ani pek zor girmää Allahın padişahına zenginnerä, zerä onnarda var umut onnara. Taa kolay girmää deveyä inenin kulasından, inenin kulasından, ne kadar zenginnerä girmää Allahın padişahına. Bunu işittikän, kim onu seslärdi, dedilär asabiyä: "A kim ozaman kurtulacek, ecä ölä pek zor kurtulmaa?" Da Allah ölä söleer, ani ne yakışmêêr insana, yakışêr Allaha. Bu annatmak pek derin hem dä gözäl. Neçinki burada var çok momentlär, neredä biz yakışêr açalım kendimizä, nicä lääzım dooru yaşamaa Allahın önündä. Bän istädim ilk sıra esaplamaa, ani te bu genç çocuk, angısı yaklaştı asabiyä, o yaklaştı ii cuvaplan. Neçinki o sordu asabiyä, naşey lääzım biz yapalım bu dünnedä, ani bizä Allah versin kendi gök padişahını. Büünkü gündä biz çoyumuz yaşarkan bu dünnedä fikirimizä geçirmeeriz bu işleri. Zerä bizim fikirimiz dolu her kerä sade topraklan, te ne var bizim dünnedä. Ama lääzım, te bu genç çocuk gibi düşünmää, naşey olacek öteyä dooru. Zerä o, bu yaşamak bununnan bitmeer. Da o yaklaşıp söleer ona, naşey lääzım o yapsın, ani girsin dünnä, Allahın padişahına. Da Allah ona söleer, ani lääzım yapmaa Allahın zametlerini, то есть заповеди Божьи. Но biz göreriz, ani te bu genç çocuk onnarı tamamnamış. Ama naşey Allah söleer ona: postluk yapma, yalannık sölämä, çalma, say ananı-bobanı. Biz bileriz, ani Allah verdi bizä 10 zapoved, но burada Allah say söleer birkaç zapoved. Neçinki zerä 10 zapoved bizdä iki paya ona paylaşêr. İlk dört zapoved ona Allahın tarafından sayılêr. A kalanı altı zapoved ona verili insan arasında annaşmaa. Da Allah annamêêr, naşey lääzım Allaha biz götürelim. Saymaa Allahı, kliseyä gitmää, onnarı Allah burada annamêêr. Allah annêêr ona te o zapovedleri, angısı lääzım insan arasında gitsin. Diil lääzım çalmaa, diil lääzım yalan sölemää, saymaa bobanı. То есть Allah öbür tarafı açmêêr. Neçinki zerä çoyu ölä söleer, ani te bän Allaha ölä dä inanêrım. A bunu bän tam annamêêrım. Ölä diil dooru. Zerä bizim sevgimiz Allaha gösterer, nicä biz severiz yanıklığımızı. Eer bän aldadarsam, gezärsem postlukta, saymarsam anamı-bobamı, bän Allahı nasıl sevmesäm, bän onu sevmeerim. Zerä benim sevgim Allaha gösteriler o zaman, ne zaman bän tamannêêrım yanıklıma sevgi. Dolayısıyla Allah ölä söledi. Bunnarı tamannarsan, значит, sän öbürünü tamannêrsın. Da ölä te söledi, no... Yani onnar baalı biri-birinä. Da, no biz görersäm, bu genç çocuk onnarı tamannamış. Büünkü gündä çoyu ölä sölämeyecek kendisinä. Zerä büünkü gündä biz tamannamêêrız 10 zapovedleri. Biz küsükleneriz. İsa Pavlın ki bu çocuk, o yaşardı taa Ветхий Заветта, eski baalantıda. Orada zapovedlär strogiylär, nicä büün. No biz yaşêêrız eni baalantıda. Bizdä taa büük, üüsek zapovedlär. No biz tamannamêêrız, даже eski baalantı zapovedlerini tamannamêêrız. Neçinki biz pek kendimizi suuk tutêrız Allahın önündä. Suuk tutêrız kendimizi Allahın önündä. No te bu genç çocuk, bezbelli, ani duyarmış, taa ona etişmeer taa nasıl. O tutmuş onu taa küçüktän taa. O pek pak adammış taa, bezbelli. Ama ona etişmärmiş nasıl taa. Da o iştä bu, zerä eski baalantıda insana Allah gösterdi sade bu zapovedleri. Ama insan onnarı tutarkan, o annardı, ani bu diil dolu. Var nasıl taa bundan kaarä. Nesä etişmeer taa. Da o yaşardı te o ortada, ne zaman geldi eni baalantı, ne zaman geldi Allahın izinni. Da o gördü, o duyardı, ani уже nasıl olacek başka iş, nasıl olacek taa dolu iş. Da Allah ona söleer: istärsin te taa olmaa ii benim önümdä, git sat ne var sendä, da sora gel, onnarı daat fıkaralara, da gel benim ardıma. Te bölä te. Ama görersiniz, nicä o birdän küstü, ani o kadar büük zenginnii var da, nicä ürää kolvermää dä satmaa hem dä fıkaralara daatmaa onu. Onun ürää yapışıktı zenginniinä. Çoyu adamnar annamêêrlar Allahtan ne ona verili. Allahtan verili bizä çok işlär. Zenginnik tä bizä verili, saalık ta bizä verili. No eer bizim üreklerimiz yapışıksa te bu işlerä, da sade ondan kaarä başka bir şey görmäzsek, o bizi köstekleer girmää Allahın padişahlıına. O, yok onda bir şey prost. Zenginniktä hem dä fıkaralıkta bir şey prost yok. Ona bir laf, ona ortada bulunêrlar. Ama nicä biz üreklerimiz onnara yapışıksa, te o zaman insana olêr köstek girmää Allahın padişahına. No ilerki vakıtta zenginnik sayılardı Allahtan büük izinnik. Da neçin bitkidä şaştılar uçeniklär, angısı işitti bu lafları. Ne sölä, eer bu da girmäzsä padişaha, kim o zaman kurtulacek? İlerki vakıtta sayılardı, ani eer sendä varsa zenginnik, значит, sendä Allahta var izinnik, sana Allah verer kendi sevgisini, verer sana Allah kendi izinini. Zerä o zaman sayılardı başka türlü prinţipi yaşamakta. No Allah onnarı diiştirer. Zerä insan eer kendi üreeni koyarsa sade zenginniinä, o kösteklener. O görmeer, hem paalı, ne Allah verer ona. Ona Allah verer gök padişahını. Siz bilersiniz, bän vardır işittim büük yaşta insannarın aazlarından, ani zenginnik veriler bir parça vakıdına, ama fıkaralık bütün yaşamak. Bizdä ölä oldu bir stereotip yaşamakta, ani zenginnik o prostluk. Biz çoyumuz diil zengin. Da biz çoyumuz çok göreriz zenginneri. Ani onnarda var, bizdä yok. Da bizdä ölä oldu, ani te zenginnär ona prost, ona bak, bölä, biz böläyzik. Yahşı olmaa fıkara da olmaa taa beter, çem zengin. Neçinki fıkaralık ta gösterer kendincä zenginnik. Yahşı olmaa fıkara, no pek prost adam olmaa yahşı. Zerä çok görmää yahşı, yahşı Allaha güç getirmää, kendi yaşamak için. Zenginnik hem dä fıkaralık, o gösterer, naşı adamda var içindä. Gösterer senin içini. Sän ii adamsın, sän olacan zengin dä adam. Sän adam olacan. Sän ii adamsın, sän olacan fıkara da ii adam. Zenginnik tä gelmeer kendi başına ya adama, adam lääzım çalışsın olmaa deyni zengin, boba Georgiy. Ölä olsun, o Allahtan varkan talantı, adam eer çalışarsa, yaparsa çok ii işlär, onda bu olacek. Ölä sayêrım. Bileriz, ani var 10 zapoved, nicä taa ileri söledik dä, bunnar için angılarını hepsi hristiannar lääzım tutsunnar: bu çalmamaa, azannık etmemää, öldürmemää, yalandırmamaa, saymaa kendi ana hem bobanı, hem dä başkaları. Nicä bu Evangeliyada yazılı, açan İisus Hristos söledi bu genç olana, ani sendä taa etişmeer taa bir iş: hepsi zenginniini, varlıını sat hem dä daat onnarı fukara insannara, da ozaman gök padişahlıını kazanacan, kabledecän. Osa işidip, küstü, neçinki pek zengindi. Ozaman Kurtarıcı söledi, ani ne soy zor zenginnerä girmää gök padişahlıına, taa kolay olacek devä girsin deyni iinenin kulasından, ne kadar zengin adam girsin gök padişahlıına hem dä kazansın gök padişahlıını. Boba Georgiy, insanın fikiri yok, nasıl bunu kaplasın, nasıl devä, kocam te hayvan girsin bu iinenin kulasından, geçsin. Burada diil annamaa bukvalno. Zerä ilerki vakıtta iinenin kuluna deerdilär, diil ani biz sayêrız, angısını biz dikeriz. İinenin kuluna deerdilär kısarak delik, angı bulunardı tokatlarda. İlerki vakıtta tokatlar taştan işlärdilär. Ani olsun bir koruntu kasabaya. Da yapılardı ölä deliklär, kısarak deliklär. Ani kim etiştirämedi girmää büük tokattan, o yahşı da girsin küçük tokattan. Nu, küçük tokatçıklar. O lääzımdı dişçä girmää, dişçä girmää. Da sän kurtulacaydın. Da alay bu bir örnek gösterer, ani deveyä angısı büük hayvan, angısında var iki büük omuz, ona taa kolay olacek girmää te o deliktän, angısına insan eli girer. Ne kadar olacek zor girmää te o zenginnerä. O gösterer, ani insan, angısı eer yapıştıysa pek zenginniinä, ona olacek pek zor girmää Allahın padişahlığına, zerä zenginnik pek insanı aldadêr. Zerä adam zenginkän, onda var çok kolaylık. A varkan kolaylık, var çok istemäk. A sora pek zor tutmaa kendini. Zerä varkan çok istemäk, yakışêr yapmaa çok günaa. Da insan çok yanılêr. Varkan zenginnik. Da pek zor ona tutmaa kendini dooru Allahın önündä. O kösteklener çok. Da ona voşça zor girmää Allahın padişahlığına. Deer, ani onda para var, ama onda var çok istemäk. Ona bizä bitmeer. Te ona bizi brakmêêr raata. Te o istemeklär. Ama var pek çok zengin insan, angıları yardımcı olêr kiliselerä dä, te o ii adamnar. İnsannara da, elbetki. Neçin taa kolay olacek devä girsin inenin kolasından, ne kadar zengin adam girsin gök padişahlıına? Çoyunda var nasıl peydalansın soruş. Gök padişahlıını kabletmää deyni adam lääzım olsun fukaarä mi? Bu yanılmak. Bän sizä taa ileri söledim, ani diil lääzım olmaa fukaarä da girmää Allahın, bizdä ölä bir представление var, ani gökün padişahlığına girecek sade te o adam, angısı fukaarä. O diil dooru. Allahın padişahlığına girecek te o adam, kim Allahı saydı bu yaşamakta. Var sayêrlar zenginnär dä sayêr Allahı, var Allahı sayêr fukaarä dä. Allah bakêr diil, neylän sän dolu ceplär, Allah bakêr, ne senin üreendä var. Neylän sän dooruysun. Te ona Allah bakêr. Zerä yakışêr olmaa fukaarä, no ürektä olmaa pek zengin adam. Yakışêr olmaa pek zengin, no ürektä olmaa pek zabun. Fukaarä. Fukaarä. Da diil lääzım мериться, ölçmää Allahın padişahlığını ceplärlän. Allahın padişahlığını ölçüler üreklän. Diil paraylan, diil zenginniklän. Üreklän, üreklän. No biz neçin ölä düşüneriz, bizä taa kolay bakmaa biri. Biz üreemizä bakmêêrız. Te bu çocuk, bän te bu çocuklan taa çok şey üürenmää. Bu çocukta lääzım bizä taa çok şey üürenmää. Zerä ondan kaarä biz даже ondan uzaksık. Neçinki bizdä yok ölä cuvaplar onda. Biz soruşlar, da. Biz aramêêrız nicä o arêêr diveç yaşamayı. Biz arêêrız burada, nicä burada konmaa. Nicä burada kendi yaşamını tutmaa. Ama te bu genç çocuk, o annardı, ani tamannarkan Allahın zapovetlerini da etişmeer. Siz bakın, nicä burada sölener bizim ayoz bobalar. Eski Baalantıda Allah sade deerdi, naşey diil lääzım yapmaa, diil lääzım öldürmää, diil lääzım yalan sölemää. Ama lääzım naşey yapmaa iilik tä. Var çoyu ölä bizim insan, te bän dä prostluk yapmadım, bän birini öldürmedim. Ama naşey iilik yaptın? Te o şey, Eni Baalantı bizi çaarêr yapmaa. Zerä cendemeyä yakışêr düşmää ii adam olmaa hakkında. Neçinki zerä bän birini öldürmedim, bän birini azarlamadım, ama naşey iilik yaptın? Cendem dolu olacek insanın, angısı yapmadı iilik. Deer, ani yaptı prostluk, ama yapmadı iilik. Te o şey bu çocuk bezbelli annadı, ani diil sade onda iş, ani yapmamaa fenalık, ama iş tä onda, ani yapmaa iilik. Te nicä sölener bu Evangeliyada, bu genç çocuk düşündü, ne olacek onunnan geçtiktän sora bu topraktan, ölä mi? Düşündü gök padişahlıı için. Ama büünkü günnär insannarın çoyu, saklamayacez, maalesef gençleri nicä düşüner. Ölecäm dä, kim biler orada ne soy yaşamak, var mı o yaşamak orada? İnan yok. Yok inan. Te İsa Pavlın, te bu genç çocuk, o korumuş Allahın zapovetlerini. Taa küçüktän, yazêr kiyata. Ama baktıkın bizä, büünkü gündä, seerä kim yakışêr sölesin, yaşadıkın çok yıl, ani o taa küçüktän korudu Allahın izmetlerini. Yok ölä adam. Pek siirek bulacez, angısı deyecek sana, te bän yaşadım 50 yıl, da benim gençliim pek gözäldi. Ölä yok. Pek siirek ölä. A kim büünkü kliseyä gider, o bakarkan geeri kendi yaşamasına, o korkêr, nicä o kendini götürärdi Allahın önündä gençkän. Yok ölä adam, seerä, te söleyim, ani desin, te bän islää yaşadım Allahın önündä gençkän. Yok ölä adam. Pek siirek. Hepimiz biz yapêrız yannışlık, açakan gençkän. Pek çok biz yannılêrız gençkän. Da biz getireriz aklımıza, nicä bir büük bir ispıtaniye oldu bizdä. Ama te bu genç kendini korumuş. Bunda var çok islää taraf çocukta. No onu te zenginnik onu bir bastırdı. O annamadı kendi prizvaniyesini. Bizim Saabimizi yanında, onun yanında vardı çok insan. O hepsini çaarardı. No siirä onun ardına gelärdi. O ölä, o söledi bu lafları: "Gel benim ardıma", apostollara. Apostollar braktılar hepsi lodkaları, braktılar kendi terbelerini da gittilär Allahın ardına. Siirä gitti Allahın ardına. Onun ardına gelärdi sürü insan, no siirä onu annardı, ani gitmää onun ardına. Hep ölä büün dä ölä oldu. İnsan diişilmedi. Zenginnik için, kazanmak için, kabletmäk için gök padişahlıını yazılı taa Evangeliyada da söleyecez Marktan. Te istärdim taa derindän annadasınız, çünkü programada sölediniz, ani burada üç Evangeliya barabar. Da, bu annatmayı Evangeliyada bizä açıklêêr diil sade Evangelist Luka, burada açıklanêr Evangelist Luka, Mark hem dä Matfey. Ona herbir kendi tarafından doldurêrlar bu annatmayı. Naşey etişmeer burada. Burada apostol Mark yazêr, ani İisus Hristos işittikän, ani bu genç çocuk, ani hepsini tamamnamış, onu sevmiş. İisus Hristos işittikän te bu çocuk, ani hepsini tamamnamış, sevmiş onu. Elbetki. Sevmiş onu. Ani siirä sän olacan bir çocuk, angısı taa küçüktän te tamamnamış Allahın te izinnerini. Da demiş, sän o kadar islääsin, sana etişmeer biricik. Eer istärsän olmaa taa islää, taa ii olmaa istärsän, git sat onnarı, ne sendä vardı, gel benim ardıma. Bän seni çaarêrım benim ardıma. Da o zaman te kahırlanêr te, ani ürää kırılêr, ani te yakışmadı gitsin Allahın ardına, ani onun zenginnii pek, pek onu çekärmiş onun canına. Boba Georgiy, çok annadêrız gök padişahlıı için. Çoyu sesleer bu programayı, soraceklar, ne bu gök padişahlıı? O gök padişahlığını yakışmêêr görmää. Bizdä var bir şık diil dooru представление, ani gök padişahlıı o bir nasıl bir başça, ayoz başça. O diil dooru. Gök padişahlıı o senin olsun üreendä. O te bir duymak senin içindä lääzım olsun. Bizim Saabimiz Hristos çok kerä kendi propovedindä sölärdi, ani gök padişahlıı o lääzım olsun senin içindä. O, это твоё состояние, o senin için. Senin halın. Senin halın. Da o, onu duyêr te o adam, ne zaman o kableder Allahı kendi üreenä. Zerä neredä kendisi padişah, orada onun padişahıydı. Da onu yakışêr annamaa, duymaa, taa yaşarkan bu dünnedä. Eer biz bunu duymarsak, saymazsak, biz öldükän onu duymayacez. Ölä onun için çeketmää. O bir tomcaaz. Angısını bizä Allah eker, angısını bizä Allah verer, onu biz büüdelim kendi içimizdä, da ondan sora ötää dooru gidelim öbürdä yaşamaa. Ani ölümsüz yaşamak var. Da. Demek, что o ölmeer, o sendä kalêr, te o gök padişahlıı, senin üreendä kalêr. Zerä gök padişahlıı taa paalı, çem te o başça. O başça o bir taraftan. A gök padişahlıı lääzım olsun içindä. O taa paalı, zerä o senin üreeni düzer. O seni gözelleder içindän. Zerä insan açan geçiner bu topraktan, onun sade güüdesi buradan, söleyecez, er içinä veriler. Ama var başka yaşamak, ölümsüz yaşamak. Göklerdä. Da. Te onu zor kazanmaa. Söleseniz, te büünkü programayı sesleer, bekim bir insanda peydalanacek ölä bir soruş. Ama nedän bän lääzım çekedeyim kazanmaa? Çeketmää, çeketmää lääzım bu türlü soruşların. Te bu genç çeketti soruşların. Bän pek isteerim, ani bizim hristianlar çeketsinnär Allahlan lafetmää. Ey Allahım, naşey bän yapayım da bän kabledeyim te gök padişahlıını? Pek vopros. Allah sana verecek soruş, verecek sana cuvap. Verecek sana otvet bu cuvaba, verecek. Biz lääzım çekedelim aaramaa onu. Lääzım aaramaa onu. Yazılı ölä ki, Allahın padişahlıı geldi dünneyä, kim çalışêr, onu, o tutêr onu. O tutêr onu. То есть lääzım onu aaramaa, lääzım onu istemää. A kim isteer, onu Allah açêr onu. Dediniz aaramaa. Da. Aramaa neredä? Allahlan. Bilä aramaa onu lääzım. Allah lääzım aramaa onu. İstemää lääzım onu. İlktän istemää lääzım. Lääzım açmaa kendi inanını kendinä. Lääzım açmaa inanı. Ne söleer bizim inanımız? Ne yazêr kiyatlar? Ne söleer bizim popazlar? Ne bizim Allahımız bizi çaarêr? Oradan, buradan, buradan sän annêêrsın hem paalısını, ne var bizim dünnedä. Ani lääzım gelmää kliseyä, popazlara danışmaa. Lääzım kliseyä, lääzım Allaha gelmää. İlk oçerit lääzım gelmää Allaha, lääzım Allahı lääzım bulmaa. Allah kilise içindä. Allah her erdä. Allah her erdä. Da lääzım te onu istemää. Lääzım onu, ona lääzım çalışmaa, ona lääzım gitmää, ona lääzım sevmää onu. Allah açacek sana onu. Hem dä diil lääzım korkmaa. Diil lääzım korkmaa, zerä te bu, hem dä üreen diil lääzım olsun yapışık neysä. Eer sendä üreen yapışıksa neysä, taa paalı, hem nicä Allah, o sana açmayacek. Allah isteer senin üreenä girmää. Allah isteer olmaa ilk senin üreendä. Eer bir insan istärsä, deyni, taa ileri söledim, ani kabletmää deyni gök padişahlıını da bilmärsä dä ne yapmaa, bän istedim bunu sizä sölemää. Ani lääzım gelsin ilk kliseyä, orada da Allah, Allah her erdä. Orada ilk orada. Yaklaşsın popazlara da sorsun, nedän çeketmää. Bän bunu istedim sormaa. Sesläyin bir, bakın, nasıl Allah söleer bizä kiyatta. İlk lääzım aramaa gök padişahlıını. A öbürlerini, te nasıl biz arêêrız, Allah verecek ölä dä. Eer biz bularsak te bunu, ilk bunu lääzım. Öbürlär, te nasıl biz isteeriz bu yaşamaa, te bu ani toprak yaşamakta. Onu Allah verecek, onu Allah verecek geerdän. Eer biz bunu bularsak, öbürlär bizä verecek taa çok, ne kadar biz isteeriz. Hiç duymayacan onnarı. Da. Bu bizä lääzım koymaa orientirleri. Pek lääzım dooru yaklaşmaa Allaha. Diil ani nasıl bän isteerim, Allahım. Biz çoyumuz yaklaşêrız Allaha, Allahım, ver bana saalık, Allahım, ver bana bunu, bunu. Da kimär bizä Allah vermeer. Zerä biz arêêrız diil onu. Biz lääzım arayalım ilk Allahın padişahlıını, a sora ondan sora bizä Allah verecek, ne bizä lääzım bu yaşamakta. Saa olun, baba Georgiy, söleyecäm, ani katıldınız taa bir, yazdık taa bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir can için, herbir insan için. Ani derindän büün annattınız hem dä okudunuz Ayozlu Evangeliyayı Lukadan, 28-inci glava, 18-inci sıradan 27-nci sırayadan. İisus Hristos için hem dä bu genç çocuk için, angısı arardı, nasıl kabletmää gök padişahlıını. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Din ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu hem dä soruşlarımıza cuvap etti Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin hizmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.